Tak. Asi zas. Ja mu vbehnem do... Ale dobre je zalagovaný, buď ten Blight, alebo... Počuj, on jakže bokom behal, to čo je za piču, presne tak ma zabil. Fajrný mind game. Nejedem to. Nejedem. Rybička. Ich habe in meine Dupe tvoju. Že to je pekné, ide ku tebe už. Neboj sa nič. Zbytočne si raz dáš tam metku. Ja pevne v skillček, neboj sa nič. Po píči. Ti hovorím, že zbytočne. Kde si umrel môj? Aj hore, čo? Nie, za domom a tam som mal metku. Samo držu mu. Samo držu mu. Čo skúsil? Toto si klipnem. Čo robí?